Kardom, apor alam along neli lake Kronjang Asangho. Patumi September 20 arni Dumra Recho abithang ahem along ason sirkep amel isi kiphapon. Mel along sirkep recho ba bangthe jongjung kalite ari sangho atum vang kachetongdun. Mel aron ke alangli kachari Des Dumra along aphurkimo mate koho atumsi ason sirkep lapen ason thomkep avan kihlong arecho ba bangthe ma la aphansi katerlip pon. La anpar rong aphurkimo, tomo lamo lapen atam alik amehel kangthum pon. Labangso asal kiding pon mate kiri katerlip pon aphan recho jongjung arideng pen bang 25 aphan arpu kipi pon. Apor alam along kipuji alam ke lahelo, ipo Dumra Recho kapingkhar atengsi nonke ilitum phurkimo puthot kangthum apor vanglelo. Son sirkep lapen son thomkep kachingthum apor lapen kachihumri apor ta vanglelo. Pini apor alam ke la-ansi kapajut.